svoje neke kritike. E sad, to je protiv YouTube zakona, to ti je copyright, tako dobijaš copyright strike. I sad će mnogi da kažu, no it's not, ali jeste. Imali smo takvu situaciju i sa našim muzičkim spotom Nikad teže buraz, gde sam onda prijavio copyright strike, kako bi zaštitio svoja autorska prava, pošto zašto bi bilo ko od nas radio bilo šta na YouTube-u, ako neko tek tako može ceo video da uzme i da prekopira na svom YouTube kanalu. Napisao sam inače u komentarima, nema biti taj lik koji ceo video stavlja na svoj YouTube kanal, to je koji prekopira ceo video snimak, gde sam dobio ovakav odgovor. Tako da sam onda jednostavno samo prosledio agenciji koja nas zastupa, da eto uputi, evo ga email, da uputi da je prekršio autorska prava i da ne želimo da reagujemo, nego bi bilo dobro od njega da za 24 sata ukloni snimak. I onda, naravno, manipulacija publike, teo da me strpa u zatvor, da me tuži. I ono kao, dude, znaš da te prate deca, znaš da šta god kaže dete, to će ti poverovati, why you do that? I don't know, ne želim da pričam ovo na glavnom kanalu, niti ovde, samo da vam kažem, nisu sve informacije rečene i zašto se tako bahatiti prema maloj deci, jer znaš da ste to deca i da ste to tvoja armija su mala deca od 10 godina. Whoop ti freaking do, good job mate. Dušan, imaš ti nešto da kažeš na tu temu? Čari je to. Čarli, da ti kažem. Ajde, Čari, reci nešto. Dakle, Čarli, znači, nemoj uzimati tuđe videe, jeste Čarli, nemoj uzimati tuđe videe, na osnovu toga praviti svoj kontent.